خير هادي للأنام تسامى عطفا على عطفا على لا إله إلا الله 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 خالق الديان قرآن نعيش في أمان cek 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 cek
يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي بلغ الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارضى عن الصحابة يا ربي وارضى عن السلالة يا ربي صل على محمد يا ربي يا ربي فارحم والدينا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي لا تعطى رجانا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي يا سامع دعانا يا ربي بلغنا نزوره يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي تغشانا بنورك يا ربي حفظانا وأمانا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واسكننا جنانك يا ربي آجرنا من عذابك يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارزقنا الشهادة يا ربي اطنا بالسعادة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واصلح كل مسلم يا ربي واكفي كل مؤذي يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي نختم بالمشفع يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم Kaulah ngarep sobaja segera untuk menghadiri karena Kak Dinto Yai Mas Hakim bin Mashhud Abdullah Ambon Rabu da bara datang ke saya hajat kangku yang Rabu inda Kak Dinto Hall diharapkan untuk segera menghadiri Kak Dinto. Bismillahirrahmanirrahim. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا رسول الله يا
لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي أنت المرتجى يوم الزحام اشفع لنا يا خير الأنام أنت المرتجى يوم الزحام اشفع لنا يا خير الأنام اشفع لنا يا حبيبنا اشفع لنا يا حبيبنا لك شفاعة يا رسول الله يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي ردنا بك يا حبيب أنت للخلق يا طبيب ردنا بك يا حبيب أنت للخلق يا طبيب اشفع لنا يا حبيبنا اشفع لنا يا حبيبنا لك شفاعة يا رسول الله يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي إرادة الله لا قراري
الله لا قراري وحكمة الله لا اختياري أتثبر إلى وجود إرادة الله إلى قراري برسول الله والبداوي ورجال من بني علوي برسول الله والبداوي ورجال
اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أحضروا قلوبكم يا معشر ذوي الألباب حتى أجلو لكم عرائس معاني أجل الأحباب المخصوص بأشرف الألقاب الراكي إلى حضرة الملك الوهاب حتى نظر إلى جماله بلا ستر ولا حجاب. فلما آن أوان ظهور شمس الرسالة في سماء الجلالة خرج به مرسوم الجليل لنقيب المملكة جبريل. يا جبريل نادي في سائر المخلوقات من أهل الأرض والسماوات بالتهاني والبشارات، فإن النور المسون والسر المكنون الذي أوجدته قبل وجود الأشياء وإبداء الأرض والسماء أنقله في هذه الليلة إلى بطن أمه مسرورا أملأ به الكون نورا وأكله يتيما وأطهره وأهل بيته تطهيرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فاهتز العرش ضربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله. فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. حرمة النبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي اللهم صل على محمد. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك. يا
محمد جميعا يا الله بجميع الصالحات يا الله ربي واغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله اللهم صل على محمد اللهم صل وبارك عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin abdi abdillah. La hawla wa la quwata illa billah. Qala ta'ala fi kitabihil karim. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Amma ba'du. Hadratal kurama al-ajilla sadatinal kiram. Nakhusu khasah Al-Habib Abu Bakar bin Hud bin Murabbi Ruhina Kiai Mas Akib bin Mashhud bin juga Murabbi Ruhina Kiai Mas Daman Huri sebatan kaulah ta'aten bin sebatan kaulah ta'dimi. Tak lupa pula sedajana jajaran perangkat desa wabil khusus Kepala Desa Bapak Abdullah Ruslan dan sedajana perangkat sehadir hari mangken bancukan sedajana para hadirin hadirat wabil khusus keluarga besar keluarga Pujuk Lecak dan sedajana para simpatisan. Saya tak bisa dan kuliah sebut asmanah situng persitung tanpa ngerungang rangeh rasa ta'zim. Alhamdulillah pertama puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala seampun maringi rahmat taufik serta hidayah dan maunahnya sehingga kula sareng panjenengan bisa lelengkian sentung majelis fa insyaallah penuh barokah. Kedua kalena salatullah wassalamuhu malar moga tetap tercurahkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekak dima beliau telah membawa kita dari alam kegelapan menuju alam yang terang benderang yaitu Islam dan iman. Malar moga kelak di hari kiamat kula sarang panjenengan setajah oleh syafaatah beliau amin amin ya rabbal alamin. Sekap yang telok del kula mewakili panitia juga pembawa acara matur terima kasih yang tak terhingga sedajana para hadirin sehadir pagi mangken nyempataki meskipun banyak acara tapi panjenengan hadir geteh nyempataki dalam acara hall Pujuk Lecak ke-50 penikah. Dan kula selaku pembawa acara akan membacakan susunan acara pagi hari mangken. Pertama adalah pembukaan kelaban suratul Fatihah, disusul acara nomor 2 engki penekah pembacaan qiraatul Quran bitaghanni nomor 3 engki penekah mawaidul husna pertama neka dari Kiai Haji Mas Akib nomor 2 Kiai Mas Daman Huri. Kemudian acara nomor 4 engki penekah pembacaan arwah disusul dengan pembacaan Yasin dan tahlil. Tineng acara nomor 5 engki penekah ditutup dengan doa. Untuk itu marilah acara pada pagi hari ini kita buka bersama-sama dengan pembacaan suratul Fatihah. Malar moga acara pagi hari ini berjalan sesuai dengan yang kita harapkan. Ala hadinya wa ala kulliyatin sholli ala mana wa salafuna sholih bijai sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Matur saklangkung atas bacaan Fatihah sampun bacah malar moga acara are mangken berjalan sesuai harapan. Acara sekaping 2 inggih punika pembacaan qiraatul Quran sebekal baca oleh Ustadz Sohibul Anwar. Kepada beliau waktu dan tempat dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin za'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kullu nafsin za'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur.
الله أكبر ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulur rasul karim. Sekadinto pemawasan bacaan ayat suci Al-Quran melarmoga kula sareng panjenengan sedaya bisa mengambil hikmah dari ayat-ayat saya baca kiburuh.
Untuk acara selanjutnya pun engki peneka acara mau'izatul hasanah. Dina yang mau'izatul hasanah pertama bakal sampaikan guru dan kaula sareng panjenengan sedaya engki peneka Kiai Mas Akib bin Mas'ud bekto ben tempat Toraki. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Semulja para habaib, para guru, para sesepuh, para hadirin, para hadirat mustami'in, mustami'at. Nah khusus bidzikri semulja Habib Abu Bakar bin Hud Al-Hasni, semulja akhina fillah walillah Kiai Mas Daman Huri bin Abdullah Mahmud, semulja Ustadz Sahibul Anwar bin seteja guru-guru selain tokoh masyarakat, guru ngaji serta bisa tafsir asmana situng bersitung tang orangin hormat abdinah dekas teja. Alhamdulillah puji syukur deka Gusti Allah kaula sareng ajunan seteja bisa hadir, bisa kapangki lelengkian bedenek ka dinto majelis ngakholen bujuk lecak. Antar moga kebangkian mangken lelengkian mangken teti kebangkian seeridoen sareng Gusti Allah. Amin. Allahumma amin. Bentore atua ka Gusti Allah mantar moga ibadah seteja kebagusan selama bulan Ramadan seampun lebet ka dinto mantar moga seteja etrema sareng Gusti Allah. Amin. Allahumma amin. Mantir moga kebagusan-kebagusan seampun elakonen bisa istiqomah teka abne bulan Ramadan, tambah sae, tambah are, tambah bulan ibadana tambah giat. Amin. Allahumma amin. Kaula beda Mas Daman gak dinto, Mas Daman kesusu lek, kesusu. Mas Daman kesusu, kaula sakaca bae. Akhol kak dinto kaula sering nyampe aki nekman kak diman bahwa orang seampun sobung omor kak dinto bisa ialah barokana. Orang sae, orang sesoleh, neka ateka ampun lawafat, neka ki bisa tetep epon dut barokana. Akati debu epon Imam Ghazali debu aki manjazat tabarruk bihi hayyan jazat tabarruk bihi maitan. Sapana orang ketika odien bisa ialap barokana, bisa ialap faedana, contohnya para habaib, contohnya para guru, para ulama. Ketika odi sambian bisa ialap barokana, norok ngaji, merengaki kalam hikmana, odi bisa ialap barokana. Meskipun wafat jazat tabarruk bihi maitan, maka ketika wafat tetap
bisa epon tut barokana. Makanya orang mangken panjenengan biasana banyak ziarah dema ziarah de wali. Seyentare siapa? Orang lampun sobung umur sedaja gak bisa. Napa bisa ya lah barokana bisa. Karena ketika orang neka odi orang selesai bisa ya lah barokana, wafat tetap bisa ya lah barokana. Mantir moga keula sareng ajunan bisa oleh barokana seya kholen ben barokana guru ben para habaib serabu kadinto amin Allahumma amin. Beda situng debu dari pembesar tabi'in nyamanna Imam Hasan Basri. Yu ngedi ngaki ning yu him kesusu sampean nek kesusu selang pulang na sampean. Imam Hasan Basri ada wakidar madhabuna Imam Hasan Basri adrakna aqwaman law ra'aitumuhum lakultum majanin walau ra'aukum laqalu syayatin. Dhabuna Imam Hasan Basri karena Imam Hasan Basri ini ketabiin orang senototen zaman para sahabat tapi tak nototen deka Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Generasi lestari Kanjeng Nabi nekanya mana tabiin orang senototen sahabat. Tak nototen Kanjeng Nabi tapi nototen para sahabat. Imam Hasan Basri adawu adrokna akwaman engkau renototen para sahabat. Nekanang zaman tabiin adawu Imam Hasan Basri. Engkau renototen para sahabat ngetelak deka mata dibi ngetelak sahabat dibi. Lau ra'aitumuhum lakultum majanin. Nekanang zaman tabiin bi tabiut tabiin. Beun mon ngatela deka para sahabat lau ra'aitumuhum lakultum majanin. Pasti benyangka para sahabat jekil. Beun mon ngatela ibadah na para sahabat pasti beun ngocak para sahabat jekil. Tapi walau ra'aukum laqalu syayatin. Tapi mon para sahabat yang ngatela kabeun ngatela deka ku lebih sambian laqalu syayatin. Maka ku lebih sambian neka pasti ekocak setan bareng sahabat. Pon maksudnya derma Imam Hasan Basri neka nototen zaman para sahabat sedima para sahabat neka luar biasa ibadahna saking dari luar biasa ibadahna sampai tak nuga ku lebih sambian keng dari bagus sampai ekocak gila bi orang. Coba bayang lagi sampean. Ketika Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh ayat untuk sedekah. Kanjeng Nabi neka meri motivasi deka para sahabat untuk sedekah. Maka Sayyidina Ali nyambi obeng Pak dirham sedima obeng Sayyidina Ali cuma neka tok. Parengaki fatasaddaqa kullaha karena Kanjeng Nabi neka meri semangat untuk sedekah Sayyidina Ali nyambi sedaja dunyana parengaki deka Gusti Kanjeng Nabi untuk abela agemana Gusti sedaja neka obong parengaki mon semangkenan sambian beda masjid bangun sampean andi obeng cuma 10 juta bagi kekapi sampai sampean tandi PC sekali bi orang ekocak gila me bagi kekapi ben mari bi tandi PC sekali bagi ke masjid bi kok kibur beme gendeng ben yang kina wonten laqalu syayatin lakultum majanin pasti sampean ngocak gila para sahabat saking dari bagus seibadah luar biasa aji para sahabat. Bedanya mana sahabat Abdurrahman bin Auf. Sahabat Abdurrahman bin Auf neka keduan obeng belum dirham. Sepa ibu dirham bagi deka Gusti Kanjeng Nabi. Sepa ibu dirham epon tut beliau tibi kang kui gejegena keluargana. Sayyidina Ali sodako pak dirham. Sahabat Abdurrahman bin Auf separuh tunyana parengaki pak ibu dirham. Mongku sampean genjerna raja endima. Sahabat Abdurrahman bin Auf asodako pak ebu dirham. Sayyidina Ali asodako pak dirham.
Rajaan se empak napa rajaan se Pak Ibu? Rajaan se berempat. Rajaan Sayyidina Ali. Anapa? Meskipun nilai sodakona Sayyidina Ali secara tong bitongan lebih sekonek cuma Pak dirham, sahabat Abdurrahman Auf Pak Ibu dirham, tapi sahabat Abdurrahman bin Auf neka asodako separo dunyana ki beda se Pak Ibu. Tetapi Sayyidina Ali keduan obeng Pak dirham jetok bagi satu jedeka Gusti Kanjeng Nabi. Makanya sodakoh neka je bitong nominal lah, tapi bitong okorna. Sembian setiti panitia neka, mon beda orang sekun karo nyombeng 10.000, 15.000, je enteng aki neka. Bisa jadi neka kencerna lebih raja daripada Pak Enggi saya nyombeng 2 juta. Atau Pak Enggi saya nyombeng 10 juta. Nyombeng 10 juta Pak Enggi. Karena mongko Pak Enggi 1 juta 2 juta aja kene. Tapi kang kui orang si asodako 10.000, 15.000 si alako dari pagi sampai siang bejer na cuma 15.000 berarti sekapina bejer na bagi degahon bisa jadi neka genjer lebih raja. Sabako dirhabun ala mi'ati alfi dirhamin. Beda hadis saja nih. Dan kadang sodako sedirham dia lebih raja daripada sodako 1.000 dirham. Mon Pak Enggi mungkin bejer mungkin bagi kepi dekahol. Amin Allahumma amin. Make tak tahun makin pola tahun boleh. Maka eko jak lakol lakultum majanin. Bedanya mana sahabat Hanzalah. Sahabat Hanzalah neka ketika nyaran mungkin mon zaman makin akadun nikah mare maghrib. Malam pertama sareng rajin aja nyaman laki bine. Mon laki bine nek kan akompol laki bine. Paham ya sampean iki? Mosok terangake nek kompol, tak usah iki. Akompol laki bine. Ketika malam pertama Gusti Kanjeng Nabi manggil para sahabat untuk berangkat perang. Maka sahabat Hanzalah langsung norok perang. Untung boleh sahabat Hanzalah malam pertama norok perang ben mate wafata syahid alhamdulillah dateng perang rajina entar ka Gusti Kanjeng Nabi nangis entar bebencet ter kebeter yang zaman mangken cek ter kebeter laki nabe tau sapek sompek be laki nabe eneria mate syahid der madabu nabi nana. Punten Kanjeng Nabi, kaula tak iman ke laki kaula. Mun karo laki kula nega. Abela panjenengan abela agen kaula rela. Saking kaula nangis neser laki kula karena laki kula ketika perang nega kita sempat mandi raja. Nyon sebut ti mari akompol bibi ini dalam keadaan junub norok perang mati sekali. Maka Kanjeng Nabi mesem. Boh mangkana orang sete mati gila ada saya pandiin karena orang mati syahidnya kasabung saya pandiin kecuali laki nabe enria Hanzalah ya ibu kroput bi malaikat pandiin bi malaikat karena ki junub mangkana sahabat Hanzalah neka andi lakop Hanzalah wasilul malaika sahabat Hanzalah saya mandi junub pe pandiin bareng malaikat mon semakin sampean andi mantok sampean andi laki malam pertama bine nate berengin tapi norok ngaji telware norok ngaji tak le mole bi metuan nara kera eko cakang napa eko cak gendeng mana biwa metuan norok begeleng gini udah de remah mantori padahal norok ngaji nih kan norok perang luar biasa mas sampean kosok bini nih nyaran mek ceng makan ceng norok pencek gendeng pas tengok aja nih saking diri hebat tak ibadana para sahabat lakultum tahu sadaka para sahabat deka ulama-ulama seluar biasa kaula sering nyampe aki nih kan Ki Hasani mon beda orang asawan obeng kan pegel teti ya Hasani nih kan mon esalamen obeng pegel
Mun kuluwi sampean kan ngeserengian mun wirwesehi. Malah mun tak beri obeng malah pegel. Ki Hasani nek mun parengen obeng nek pegel sampai nyon sebu sampai makar muana. Sampai moy tamoy nek tak poron nemonen tamoy tako esowane. Makanya tamoy nek mun dak Ki Hasani tak gelem Ki Hasani jadi nemonen arantos abit telu terus asawan nak Ki Hasani deng kadeng asawan nak disa amplop kasa sabek nang beben labeng. Juluaki. Ketika Ki Hasani keluar kadengal. Beda amplop. Amplop esena obong. Buang sareng Ki Hasani lakuan beben labeng je tutup Ki Hasani. Makanya orang mun nyabe amplop tak bisa lebu karena itu tutup. Cor sareng Ki Hasani. Tako ebri oben. Lemon sampian laki na sampian ebri pese pas tutup deh ya. Masuk itu tutup ke sampean. Tambah buka gini apa bukan? Mon itu tutup koca gendeng benci orang meri beseme itu tutup gendeng. Tapi apa Ki Hasani? Karena dari bagus lah kultum majanin. Pasti sampean ngaramas saja. Gil. Saking dari bagus ibadah. Mun sampean tak kira tutup make gula, mun sampai gula ni kalau compok buka atok labeng. Ada dia jadi meri papa. Beda salah situng cerita luar biasa. Bab Akabin ni kan gencerna raja. Sampai beda ada buakim. Yaumun ma'at tazawud khairun min ibadati alfisana. Searena orang si Akabin ini kan lebih bagus daripada 1000 tahun orang si ibadah tapi ki durung andi pasangan. Makanya orang Akabin ini gak repot. Beda sahabat Abdullah ibnu Mas'ud. Mun tak ada kelero ini. Sahabat Abdullah ibnu Mas'ud nih mat'unan kening taun. Kening taun rajin wafat. Ketika ampunlah sakit luar biasa, sahabat Abdullah ibnu Mas'ud dari madhabuna zawijuni. Pakabin saragi bine kok, saragi bine kok. Para sahabat selain panjenengan kan sakit hajat nih kemek ko bersambian mekere kabin. Dari madhabuna sahabat Abdullah ibnu Mas'ud, inni astahyi an alqallaha aziba. Engkau takok mate. Mon mate engkau tandi bine der matodus engkau kagus ya Allah. Berempa banyak genjeren engkau saelang. Akabine karena Allah. Mon bedoreng setia sake. Pas minta akabin, kau capa bi orang. Bener gila, jok kredok remo orang dia. Jelas sake aja nih, kaki nyon kabin. Tetapi bener kabin aja saya, tapi gencer na saya emang. Laqalu majanin. Sahabat Sayyidina Uthman bin Affan nika yahtimul Quran fi kulli raqatin. Setiap asolat nika tiap rakaat hatam Quran. Sahabat Uthman bin Affan. Mosok Mas. Tangki sobung bekton, engki mengku sampean. Tapi Kak Dinto adalah beri karomah sareng Gusti Allah bisa jadi mecana biasa tapi bektona saya pelanceng sareng Gusti Allah. Sembian serokaat mek pas maca Quran sahataman dibaca surat lanceng bisa sampean protes yang gini punten. Trawe sampean ngimami trawe sampean pelanceng surat lagun. Tak kira bedor yang setrawe yang gini punten. Serokaat nih yahtimul Quran luar biasa. Tahu saya ada para sahabat pun. Imam Syafi'i ini ya yahtimul Quran fi kulli yaumin khutmah wa fi Ramadan yahtimu sittina khutmah. Imam Syafi'i ini benar para sahabat pun nang bobo. Imam Syafi'i ini tiap hari nah hatam Quran. Mon bulan Ramadan hatam Quran sebitek kali. Aben situng malam situng. Mungkin lebih sampai sebitek kali tak kau berapa yang gini maksudnya. Tak kau berlaku, tapi mau sampean ketengal deka ibadah haja neka lakultum majanin kilongku. Ibadah luar biasa. Beli boleh debab kabin ni kula pernah mereng
Cerita kali itu beda orang, beda ulama, bine na mati, nyanyi kula nih kan cerita lagi. Bine na mati, bine na durung pendem, abine boleh. Bener kan dek remen ya, saking diri eman na aben gencerna orang si Andi bine. Itu durung bine na durung pendem nih kan, orang zaman setia ki, eka nih, abine boleh, kobil tu nikah haha, wataz, wijah. Matuan na datang. Ngetela anak durung pendem manto abine yentare bi matuana yampel re manto na hang mantongku bana manto na orang sandi ilmu matua na orang sandi ilmu mantongku kagere saking diri eman na ben kagencer na orang sa akabin sampai hang anak durung ekabin beun labine boleh untung ko andi manto aja beun Mon sampai bedereng siar din apa bina na mati durung pendem pas abine boleh. Bayam lebih metuan. Hah? Engki yampel giya, keng kambi kalong ya are. Lakultum majanin. Tetapi para sahabat mon ketengal kelakon kaula sareng ajunan walau ra'aukum laqalu syayatin. Tapi mon ketengal kelakuan model ku lebih sambian para sahabat, para ulama-ulama lebih lain bener eko cak gila boleh. Eko cak setan. Berapa banyak orang yang kuat olahraga, orang jogging sampean. Jogging dari siar sampai do kiri kuat. Colon sampai dotong sehat. Ojeng kagapi. Dari siar ke do kiri tu buruan melolo. Langker 5 meter di bungkona, tak kuat ongke. Beda jadi kan? Abon mandeman olahraga langker masjid 5 meter bi tak kuat si ongge. Orang bilang para sahabat bener olahraga man kaman kuat ngangkak soko ka musola ngangkak soko ke masjid tak kuat setan ukur laqulu syayatin. Sambian maca Quran semalam kuat berempa sambian kula bae mon maca Quran jak sampai sajus dulu berengan kakak mata nih kayak gini udah. Tapi mau neku HP dari isya sampai subuh kuat, kayak gini udah. Beda nama buntan orang saya kuat dari isya sampai subuh neku HP. Benyai. Reng tuan saya ngajari makan anan ya HP-an melolo jadi. Para sahabat mun ketinggal kelakuan hajak nih modal hajak nih kabeen maca Quran. Salam berlajailan langantok mainan HP dari maghrib sampai subuh kuat laqalu syayatin pada bi kelakona setan saking dari bagus orang-orang bilang ku lebih sampean lakultum majanin tapi mon ibadahku lebih sampean neka mon etengalen orang-orang lembe laqalu syayatin tema termokole barokana para guru barokah pujuk saya kholen ku lebih sampean bisa semangat ibadahna amin Allahumma amin. Mungkin neka saya bisa sampai aki neka Mas Daman ampun larabu kaula silintar kita gelek 10 menit aslinya tapi lah Mas Daman neka ampun larabu malah bisa apa sampurna sareng Mas Daman cukup sekadit toh nyon sabora sebenyak sampean las-lasan papada nyon sapora mantir pada ruku na sedaja. Amin. Allahumma amin. Nika bisa sambaki yang sabar sebanyak adam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekak dinto mau'idhah dari Kiai Mas Akib bin Mas'ud malar moga eta tiyakina ilmu semanfaat ben kula sareng panjenengan sedaja oleh barokana sahibul hal. Untuk mau'idhah sekapeng 2 engki peneka bekale sampai akina Kiai Mas Daman Huri bin Abdullah kepada beliau waktu dan tempat dipersilahkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sepak bapak tak nyawut segala. Seni bini itu akinah mentergempang rezeki. Kambi ajak ason joanaan nih, pompong telasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladzi du'auna bihi bil ijabati jadir. Fadilatu masyayikhinal kiram sadatinal alawiyyin sebutan kaulah mulja'aki wa nakhussu bidzikri Sayyidil Habib Abu Bakar bin Hud Al-Hasni teretan beten kaulah Ibnul Mukarram Kiai Mas Akib Ibn Mashhud Al-Hajj, penerus daripada Semolje almarhum al-maghfurlah Rama Kiai Mashhud. Mantir palanceng umur sareng Gusti Allah. Cereng pacet Mas Akib cek Ratina. Beh genteng maksudnya, genteng. Sampai kelero Rati. Saking laki Mas Akib cek bine kabin wek Mas Akib. Semua orang nama Mas Akib Kak Dinto senior beden kauleh montok ning Sidogiri sarang neng sepo Kak Dinto petoro ka Mas Akib. Mas Akib sarang beden kauleh dupopo, umi sarang abah beden kauleh umi pun Mas Akib almarhumah Kak Dinto sepopo. Keng kuleh kala genteng sarang Mas Akib. Muqassimul awqat sampun abri bektoh. Al-akhfillah walillah al-ustad Amin, bada Ustad Dumiri, bada Ustad Fauzan, masyayikhinal kiram, Kiai Mukhtar, Kiai Munib, ben setejah para masyayikh, sebutan kau tak bisa nyebut asmana, tak ngorangi derajat ben kemuliaan para ajunan, pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa, para hadirin hadirat, zurriyah dari almarhum Semoljeh, Puju Lecak, mantir muka oleh tuah ben barokan almarhum amin Allahumma amin. Para hadirin saya muljaki sarang beten kaula kela ampun banyak ilmu-ilmu saya sampaiaki sarang semoljeh Kiai Mas Akib mantir deti ilmu saya manfaat amin Allahumma amin. Para hadirin saya muljaki sarang beten kaula Kanjeng Nabi Kak Dinto situng bektoh toman awasiat dek mantoh kesayangan semolje Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Di antara wasiat tah Kanjeng Nabi ke Sayyidina Ali Kak Dinto debuna Kanjeng Nabi mun andi pereng sebagus apolong kalaban pereng secuba otabah korang bagus kada aki bagi sebagus ngeding bu wasiat Kanjeng Nabi ke Sayyidina Ali cek mongkuah ceman semangken bedah peseh 2.000 5.000 10.000 1.000 50.000 mun asodako se paling bagus soro begeluar se 100.000 soro be alhamdulillah mangkal leres menabi Mas Akib kele acerita lampeun Sayyidina Ali endi somor beki ka orang si abela agama Allah tak kung nangkung bi delem somora ekocak bi'ru Ali menabi depak ke Mekah junan menteri debah aneka mesti beda kenangan neka nyaman bi'ru Ali ekocak bir Ali
Nekari beriin Sayyidina Ali ka para sahabat dimen bekto peperangan. Lambek pacet Pak. Mun kelas kau le sareng para ajunan tak lambek sekali. Endi pese 2.000, 5.000, 10.000, 20.000, 100.000. Mun beda kota amal sare si paling kene. Engki napa engki? Kadang mun tak nemu boleh 2.000, 5.000 haram minta susu. La ilaha illallah. Nyumpeng ke kota amal minta susu nyari poropan. Alhamdulillah. Tapi tak panapa. Cereng pajeje menangan semangken teretan. Pada salah situng sahabat kak dinto tanya aki. Kelakuan apa? Ma fadailul a'mal. Kelakuan apa seutama ning jaman-jaman semangken. Bukto kak rumah. Bantu aja sareng Kanjeng Nabi al-hajju, haji. Atanya boleh sahabat salah setaren haji kelakuan apa sih paling saya? As-salatu, bejeng. Atanya boleh kelakuan apa sih paling saya? Tarkul maksiyah. Depak semakin nek pun. Haji lemah darat, abejeng lebihnya tak berjamaah. Dek remah kelakuan sih paling saya? Tarkul maksiyah. Adina ngelakonen maksiat. Ki buru bulan Ramadan, mantenmu ke ibadah kau udah sarang para ajuran ning bulan Ramadan kak dinto terima sareng Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Semangken le depak ketelasan. Pola mik bedah penakan di kekeliruan kesalahan kepaman. Keleroh adebu. Tomannya ke NAT, pompong telasannya ke momen. Minta sepora Pak. Anak karing tua, penakan ke paman, kompoy gamba, pompong telasan minta sepora. Paman reng tua, emba, parajanya porana. Sebab munta olena emba, tak olena bapak, tak kira beda anak. Tinggal anak di salah ke embu ke bapak pasta esa pora lambe mi ake bayi. Mun tak bapak bimbu kan tak kira beda anak. Ting anak kelero pasta esa pora pompong telasan sepora. Malah cincina Kanjeng Nabi gak dinto ning bulan Ramadan. Man shoma syahra Ramadan. Sapana orang apasa ning bulan Ramadan, cincin Kanjeng Nabi. Wajtanabal haram, adawi tak ngelakonin bareng haram. Wal buhtan tak carpak ning bulan Ramadan. Aujabalahul jinan, maka orang si apasa tak seneng ngelakoni bareng haram, tak toman guru, tak toman carpak ning bulan Ramadan, wajib masuk ke swarga. Alhamdulillah kau le sarang para ajunan tak arang korang pasaan apa sakap kapi bu ibu apa sa pak bapak apa sa kengdeng kadeng wajtanabal haram. Debun Kanjeng Nabi esoro ajuin perkara haram. Neka kau le sarang para ajunan setak kelar terdan. Mun apa sana apa sapasaan kengki seneng ngelakoni bareng mantir esapura sareng Gusti Allah. Wal buhtan apa samun apa sana buhtan ail kadhib kengki seneng guru seneng carpak. Engki napa engki? Beda siapa sa kengki carpak? Ada geng embek sak pasaan ke pasar. Bedereng naber berempam be'n relik be'n bengal berempa kak yang je be'n muka berempa ya be'n berkadek kak neng pasar ya acual mbak pola oleh peto belas setengah can saya jual ki buru ya kita berjuta ya gua padahal selaku tadi orang neguk sekali beda apa beda apa samun apa sana kengki
Manteri sepura sareng Gusti Allah. Beda sing ngocak mek nyinggung engkok emas jekana. Sepura nah. Beni degeng mbik ring siar bener ring selain. Sepura nah. Beda boleh beni degeng mbik degeng sepeda motor. Saya jual Grand, saya jual Supra, jadi macet para telasan larang sepeda jadi ya. Bersih pemulus. Yekit kompon jual mek mapan sepeda Supra reka abole muding kok tadi cacat tele teku lampu nero anyar lampu je setara kare metek ben pada bi keluar dari dealer gua ben tahu setara aja ya je pancal manusia pancal ajem reodi edi membeda sepeda motor pancal ajem jodi marah cek guru naung cek car pagaong. Padahal apa sah. Ya Allah. Padahal cincin Kanjeng Nabi mun beda orang apa sah tak seneng ngelakoni bareng haram, ajauhi bareng haram, tak carpak aujabalahul jinan jam'u jannah. Swarga gak dinto wajib ternyata. Ai lekir-pekir pakuwa nyaman masuk swarga. Tero apel deteng apel. Tero durin deteng durin. Terus kendaraan datang kendaraan ning swarga pagi lah tak usah keme ning swarga pagi lah tak usah beje cedeng semangken nih para apa ada di swarga bon Pak engki napa engki tak usah keluar dari Bengko cukup tojuk bede Bengko main HP pesen Lazada JNT sekejap datang bedek saya pesen begini bini kan tahu kok tang bini ya benar ya. Makanya tak keluar jadi onlinean benar. JNT, JNE, duh. Saking laki sabarengan kok. Sebareng melek online, buka soro yes. Buka bedek, makanya tak keluar jadi benar ya kirim. Swarga king semangken ki majer ternyata. Ki transfer fee ki majer. Aku pakai tinggal masuk ke swarga tak usah majer gratis pun. Akar tek anggur deteng anggur. Akar tek korma deteng korma. Alhamdulillah. Dari orang deh iya ngomongin swarga pas ngocak, iya ngomongin swarga tongko iku wae. Repot orang deket dengan kok takuin neraka sengkan tar pengajian. Haram iya. Toman gula pidato ning daerah betes lekok. Ahlan. Toman gula pidato ning daerah lekok betes. Tepakne ka penutupan Yasin dan tahlil. Gula kereng, Pak. Sekone bi gula pidato panas neraka. Apa neraka panas ternyata. Jalan sik kocak sirot nek mun sampai geger tebelejer taduk karena. Tajem cek tajem. Bede si nyaut bumbu dumek kok takoen ko iku. Ya jeria. Kita apa-apa lah. Dia remah pun. Jadi yang baca kan mereka beda. Setejen kan ki beda zuriana pujuk lecak ki. Saya nyaman pujuk lecak nih Pak. Pujuk Siti Maryam. Mantermuka seteja si hadir gak dinto. Ki iya aku ya. Ki iya aku apa ikombo ya. Amin Allahumma. Amin. Para hadirin hadirat saya muljiaki sareng beten kaulah. Ning jaman semangken gak dinto tretan. Saya paling gampang gak dinto tarkul maksiat. Depak bom. Ibadah bejeng abid tak kelar Pak. Apa sah tak kelar. Apa sahnya ke antek macam. Beda apa sahnya ke yaumat dahr. Apol lah pasah. Kecuali hari-hari haram. Beda apa sahnya ke Daud. Pasah Daud. Saarea pasah, saare punten. Saarea pasah, saare punten. Beda apa sahnya ke yaumal bid. Apa sah tanggal 13, 14, 15. Neka saya lakonin sareng ke Khalil bin As'ad mimbeun Sokarajeh. Raholil neka mun apa saya yaumal bid tanggal 13, 14, 15. Alhamdulillah bini napa empat anaan lebih pak lekor. Alhamdulillah
Ajunan mun tero benyak binian, tero benyak anan apa saya umal bid ni roke Khalil. 13, 14, 15. Areh teraan bulan gak desa. Insyaallah pampak binin sampean. Tokang syuting bingung. Tojuk gula ngale boleh, mancing ngale boleh. Tina male bede lakon. Sering kok melolo sik pelakon. Para hadirin saya muljaki sareng beden gaul. Reng apa sana ka raja coba na. Kengki lebih raja coba na orang tarikul ma'asi. Ki lebih raja coba na orang seatingkel maksiat. Ayu ning jaman semangken kula tero nenga edim bedering odik jaman setia dia tak ngelakoni maksiat. Bede mas anakku lebih dari ponduk mun pleman dari ponduk tak toman keluaran sekali ongguan tak ngelakoni maksiat engki ya cek kancana tak toman poron bedek kamar sekali ongguan tak toman ngelakoni maksiat engki kula tanya neku HP anak sampean abbe maka tak keluar sepeda motoran, tak keluar motoran keng bede kamar PHP-an melolo. Cering sedia osom WhatsApp. Bede Facebook, bede Instagram. Maka tak keluar waring bede ning kamar, video callan ro. Video call deh ro. Lama siat boleh. Bede mas, tetang kebule. Umur 55 pun pernah ning masjid tak rontoron dari masjid. Tak senang tak senang ke pasar, ke masjid tok subuh berjamaah, zuhur berjamaah, asar berjamaah. Ongkuan tak ngelakoni maksiat, engki iya senang di masjid keng cerek. Seborana. Cereng jaman semangken tredan. Engki mun jaman lambe kan Mas Akib gela. Mun orang jaman lambe jaman sahabat, jaman tabiin, tak usah sahabat, tak usah tabiin, jaman aulia saostra kata Pak, besa-besa aki panjenengan. Ke Hamid Pasuruan gak dinto muntara, mun atrakat tak gening okoran, kan deki beli raja. Sunan Kalijogo mun atrakat gak dinto tak okoran. Sunan Gunung Jati, Sunan Ampel, mun yokol sarang kaula sarang para ajunan mun atrakat Ariado gak dinto beni okoran tretan. Gila. Sampai mun tak saren nika beni arean bulanan siang malam nika tak tedu. Tak cocok di akal nika nyaman karomah khariqul lil ada. Mun adara cek beda salah situng ulama gak dinto. Apukah sahur gak dinto jagung situng, Pak. Benih jagung situng benih jagung sebiji buka sahur sebiji ayo cicil peker kebe buka kebe sahur jagung sebiji aneka salah situng kiai salah situng ulama salah situng beli buka sahur jagung sit ku lebih sampai nasi sepiring lapar Pak aser Kulakku sahur, nak barak subuh, jam sangat berdinding sabuh. Ya Allah, mek tak ada sekali seberek nasir. Ayo, kata model dimah. Jeng menangan semangkin. Niat tak ngelakuin maksiat pun. Niat tak arasanan orang, niat tak ngocak orang, niat tak nipu orang. Tapi ring mana bajetkan semangkin. Ajunan tar ke pasar Wonorjo. Bisa laki, bisa bini abelence sayur ntar pasar Wonorjo. Dari compok niat abelence tredan ntar ke pasar. Depak tempat parkir sepeda motor. Parkir sepeda motor, abelence ke pasar, sedeng lebih jenama molek peleman dari pasar mari abelence. Ning pengkir sepeda nih kan, pas goncengan laki bini. Sebini lempong. Selake koros teki celang sekali. Ayo. Lesan na selake tak gelar aku tet ke sebini. Le apa gak? Abis aki pengkiran dele. Ara apa kak? Teku sebini ngan bal. Selake ngan kurus cek kurus. Selake ngan lenteh. Celang.
Mek gelem ta ya. La arasanan po. Dosa po. Padahal ning dalam ate ada niatan arasana orang, Pak. Entar ke pasar niat belanja. Tinggal Pak ke embong la arasanan po le dosa po. Dek remah ibadah tarkul maksiyah gak itu bajet melarat ternyata. Seporana. Kula gak dinto menabi Jum'ah biasa norok ngaos ihya. Kareng sepo beten kau ning pondok bendungan, Pak. Pondok Raudatul Hikmah. Ngaji ihya. Kula berangkat bektone kagak tibi kula bektom nyambi mobil. Kitab bi kula sampai atas kitab ihya. Beda boleh ihya gak dinto sidogiri sebulan sekalian. Menabi ning bendungan gak dinto ben minggu. Fil usbu marrah. Niat kula ngaji kitab padahal ngaji ihya. Karang na Imam Ghazali tasawuf numpak motor kula. Dek dojo sidogiri depak ke Tambak Rejo liting kiri. Mare liting kiri numpak motor kondisi. Bi tibian tak nyambi supir. Bodoreng bini nyalep numpak sepeda motor. Sepeda motor saya tompak ni kan ninja, sepeda laki kan. Wer. Nyalep mengkir berdayaan mata kula. Persis nyalep motor kula berdayaan motor kula, ya ada motor kula truk. Reng bini, teki lanceng rajo putih. Mayu. Obu nerembun dengan gendina ri. Dek masih tak ngabis ya. Ayo jejer beker. Padahal kula niat ngaji ihya. Kitab tasawuf saya ngaji. Beda kita bapak teng beda tulis na ihya ulumuddin. Bi nyopir kula ya Allah pas beda dan motor reng bini. Nyalepa jalan tak nyaman. Apa bendungan karo abeli boleh. Beda budin truk. Masya Allah tambah dek bodo. Jadi bajet celanaan Levi's ternyata. Celanan melorot, Pak. Tonggeng ada padeng. Sempakan kamera. Abuh ini kan lift nih kan. Aduh abis ini pak sembak kok kan. Dia masih tak dengar sini baca ongku. Seporana. Kule nyetir nih bingung kule. Ada dia memang kok nyetir. Ada mun medem kok nabrak. Jadi nyetir. Ya tidak aja kaja abis makin nyaman lah. Seporana. Ada pas apa sih salah dia? Ayo jejel bekir. Ada yang kok apa sih numpak sepeda motor saya salah. Jadi rabu. Makan kula mikir kan banyak nimbong-embong nak adat gue udah nabrak trotoar. Geger ke sungai. Nabrak bungkan agaju. Aduh benih embong gak angker enjak. Selebut saya angker. Seporana. Mangkana beden kau le mentoro seporana. Pola ajunan di bini di penakan di potran di kompoi mun bini cek penyetir sepeda motor. Seporana mun bini cek bagi nyetir sepeda motor. Tak bisa boleh mas. Cereng mun bini bi anak sing ngatraki tak antar ke pasar. Cereng bini bule, penakan bule, kompoi bule, anak bule sing ngatraki ke pasar, de remah. Mun pacet tak nemu boleh, tak apa-apa numpak sepeda, tak apa-apa bon. Keng situng syarat tah, aurat ta jaga. Angkui kodungah, angkui celana namun pacet celana angkeng perapet. Angkui erokah, coba padeng. Nampak sepeda motor padeng pak sempak aja dia. Selamat tepak kok si bedening budi, namun tepak gedet muda tentara ngecongki bibir selebur apa jadi. Mun pacet tak bisa nah, tak apa-apa pun anan penumpak sepeda motor makin bini, tak apa-apa. Kompoi ya, monggo, penakan nah, tak apa-apa. King jaga aurat, me tak padeng, me tak ya bos orang laki lah.
lain sepurana beni kereng gak dinto neka syariat sepurana tak apa-apa nih bini jinu pak sepeda motor tak apa-apa keng jaga aurat aduh marah numpak kausan seberior padang dak beda emak bang ya pekelar ustad make kiai nang abes jareng manosah jareng make kiai manosah make beli sekali tetap ngelakoni dosa lah beli sekali ngelakoni dosa jareng beli nabi tak ada yang mau nabi maksud make beli kalau tetap dosa tak ada yang mau nabi maksud cuman mun beli gak dinto make dosa keng genjer na lebih banyak kamu beda manusia tak teman ngelakoni maksiat beda manusia tak teman ngelakoni dosa engkimun kanjeng nabi maksud mun kaula sareng para ajunan ustad sekali kiai sekali make beli sekali tetap ngelakoni maksiat cuman mun beli gak dinto genjer na banyak tabung na banyak mun kau sareng para ajudan kencir tade tabung tade maksiat tasih banyak tapi tak apa seneng ke pengajian nggak nih kegenciran kebi nih entar ke pengajian lang pulangan de tojuk ngedia kiai genciran nih menteri terima sareng Gusti Allah sakak dinto sebisa beten kau sampai aki kayak Mas Akib keburu beten kau juga keburu juga pada keburu nah bojak rangkorangan sama menteri detail ilmu semanfaat. Terakhir, si paling penting beretan harapan dari beten kaula sareng para ajunan seteje bisa apolong satatangkeun, apolong satretanan, apolong sareng famili zuriyah dari pujuk lekca nega tocunda sobung lain silaturahim nyambung taretan pada nyoon sapora cek nyamarengodi pak gak mabeh dari ngodi tak toman ngelakoni kelero pombong telasan nih ke momen mangkan ci ontongan yang gak dinto bentelasan ketopak reng-oreng tak mikirin lang pulangan ntar ke pengajian ketemu tetangga ketemu tretan pada zuriyah dari pujuk lecak saling minta seporah nyambung bagus ring siang ki oleh seketahun ki kita lahir reng kana pujuk lecak ke 50 nih ada banyak sidat muda teng kita lahir ki ki bi bambal doktrin gak neka ya jeri gak neka ini kambana terus oleh genjeren neka terus man paman bilen si pertama kali gagas beda acara nggak neka kirimin genjeren sareng ngajunan alhamdulillah sakader bisa beten gaule sampai aki menawi beda kacangkolangan dek para masyayikh para kiai para asatid para guru ngaji para ajunan sedaja beten gaule nyon sepura menabi beda kekeliruan dari beten gaule manteri sepura sareng Gusti Allah menabi beda debuh otabe bahasa-bahasa sesai manteri bisa manfaat khususnya ke beten gaule secara umum dek kepada ajunan sedaja hadza ma qultu lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekak dinto mau'idhah hasanah dari Mas Daman Huri malar moga tetia ilmu semanfaat ben tetia ben kula sareng panjenengan bisa tarkul ma'asi atinggal maksiat amin amin ya rabbal alamin. Untuk selanjutnya pon acara sekapeng bapak ingki peneka pemawasan arwah disusul pemawasan yasin wa tahlil sebekal pimpin sarang Ustadzin Al-Karam Ustadz Syamsul Arifin sarang Ustadz Abdul Muhid kepada beliau berdua dipersilahkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ansarihi ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. وإلى روح جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وخصوصا سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وأصول فروعه وإلى روح كل ولي وولياتنا إنما كانوا من الشهادة أمر بها وخصوصا أولياء تسعة وإلى روح جميع مشايخ مرشد غير أولا وآخرا وإلى روح والدينا والديكم ومشايخنا ومشايخكم وقراباتنا وقراباتكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين كافة أما وخصوصا فجوء لك di Syariba, pujuk Mangun, pujuk Rangkok, pujuk Mustafa,
وغفر الله لنا ولهم ورضي الله عنا وعنهم واجعل الجنة مأواهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kirim arwah saya gagas pertama kali masalah haul kaintoh. Saya pertama ada Haji Sudiar, Mak Hamid, Kiai Ahmad Hadari, Kiai Mahalli, Ustadz Munib, Yai Sirajuddin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saya parlo eka onengin saya kirimin arwah roh Fatihah engka dinto saya pengirim arwah saja, jadi benih rinciannya. Jadi saya pengirim arwah. Pertama dari Bani Haris, keluarga dari Bani Haris, ila ruhi keluargana Hasan, ila ruhi keluargana Junaidi, ila ruhi keluargana Agus, ila ruhi keluargana Sodik, ila ruhi keluargana Ujang, ila ruhi keluargana Karsi, ila ruhi keluargana Bela Orang Rasul, ila ruhi keluarga Supandi, ila ruhi Mak Juli, ila ruhi keluargana Iya, ila ruhi keluargana Bi Sofia, ila ruhi keluargana Nurul, ila ruhi keluargana Fatona, ila ruhi keluargana Waktu, ila ruhi keluargana Pia. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dari keluarga Bani Thayyib, ila ruhi keluarga Abdullah, ila ruhi keluarga Suhaifi, ila ruhi keluarga Haji Zuhri, ila ruhi keluarga Solihah, ila ruhi keluarga Solihatin, ila ruhi keluarga Haris, ila ruhi keluarga Aminullah, ila ruhi keluarga Isrifah, ila ruhi keluarga Fatona, ila ruhi keluarga Soleh, ila ruhi keluarga Rahim, ila ruhi keluarga Zulaiha, ila ruhi keluarga Ulfia, ila ruhi keluarga Fatimah, ila ruhi keluarga Murtafi'ah, ila ruhi keluarga Rafi'i, ila ruhi keluarga Rabi'atul Adawiyah, ila ruhi keluarga Suruji. Syai'ulillahi lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dari keluarga Bani Hadari, ila ruhi keluarga Muhammad Said, ila ruhi keluarga Abdul Wahid, ila ruhi keluarga Habib Abu Bakar, ila ruhi keluarga Sanusi, ila ruhi keluarga Abdurrahman, ila ruhi keluarga Fathur, ila ruhi keluarga Mutiullah, ila ruhi keluarga Nihaya, ila ruhi keluarga Muzakki, ila ruhi keluarga Fauzan Hasum, ila ruhi keluarga Su'udar Rahim, ila ruhi keluarga Nasih, ila ruhi keluarga Nizar Fadoli, ila ruhi keluarga Waro Basir, ila ruhi keluarga Haji Mustain, ila ruhi keluarga Ahmad Yani, ila ruhi keluarga Munir. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dari keluarga Bani Jum, ila ruhi keluarga Jahra, ila ruhi keluarga Hasan, ila ruhi keluarga Urifa, ila ruhi keluarga Fauzan, ila ruhi keluarga Fauzi, ila ruhi keluarga Sadikin, ila ruhi keluarga Ulum, ila ruhi keluarga Ra, ila ruhi keluarga Hayyi, ila ruhi keluarga Sofia, ila ruhi keluarga Suudi, ila ruhi keluarga Khair, ila ruhi keluarga Salim, ila ruhi keluarga hamba Allah sampai nomor 19. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Dari keluarga Bani Soleh ila ruhi keluarga Ruaida, ila ruhi keluarga Fuad Haji Maki, ila ruhi keluarga Haji Sobih, ila ruhi keluarga Ja'far, ila ruhi keluarga Soleh, ila ruhi keluarga Saro As'ari, ila ruhi keluarga Jairan, ila ruhi keluarga Haji Bakir, ila ruhi keluarga Juhria, ila ruhi keluarga Ro Abdul Aziz, ila ruhi keluarga Asia, ila ruhi keluarga Khotim, ila ruhi keluarga Toyib, ila ruhi keluarga hamba Allah, ila ruhi keluarga Haji Mabrur, ila ruhi keluarga Haji Taufik. Syai'udillahi lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dari keluarga Bani Alwi ila ruhi keluarga Hawati, ila ruhi keluarga Ahyar, ila ruhi keluarga Sairi, ila ruhi keluarga Mustafa, ila ruhi keluarga Juwairia, ila ruhi keluarga Ilmia, ila ruhi keluarga Basri, ila ruhi keluarga Siami, ila ruhi keluarga Zainal, ila ruhi keluarga Asra, ila ruhi keluarga Warda, ila ruhi keluarga Sairi Siti, ila ruhi keluarga Husnan, ila ruhi keluarga Subiati. Syai'unillahi lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dari keluarga Bani Halimah ila ruhi keluarga Saihu, ila ruhi keluarga Muhammad Yazid, ila ruhi keluarga Sukron, ila ruhi keluarga Lulu Mukarrama, ila ruhi keluarga Zainuddin, ila ruhi keluarga Ni'matul Izza, ila ruhi keluarga Ali Wafa, ila ruhi keluarga Islamiyah, ila ruhi keluarga Abdul Latif, ila ruhi keluarga Khalila, ila ruhi keluarga Khairan, ila ruhi keluarga Bahrul Ulum, ila ruhi keluarga Hayati, ila ruhi keluarga Harira, ila ruhi keluarga Haji Munai, ila ruhi keluarga Hajja Asmaningsih, ila ruhi keluarga Mukhtar, ila ruhi keluarga Hudaifa, ila ruhi keluarga Abdurrahim, ila ruhi keluarga hamba Allah. Syai'unillahi lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ilahi dari keluarga Bani Lirwan. Mereka menggunakan hamba Allah sabik nomor petok. Syai'ulillahi lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dari keluarga Ustaz Rasid Rabbono. Syai'unillahi lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Semakin dari keluarga RT bagian RT, dari RT Junaidi ila ruhi keluarga hamba Allah, ila ruhi keluarga Dahlan, ila ruhi keluarga Soleh, ila ruhi keluarga Wajifah, ila ruhi keluarga Wawan, ila ruhi keluarga Mukhtar, ila ruhi keluarga As'ad, ila ruhi keluarga Rokib, ila ruhi keluarga Sodikin, ila ruhi keluarga Rafi, ila ruhi keluarga Fathur Razi, ila ruhi keluarga Haji Mashkur, ila ruhi keluarga Abdul Muhid, ila ruhi keluarga Mukri, ila ruhi keluarga Ansori, ila ruhi keluarga Ahyad, ila ruhi keluarga Hasana, ila ruhi keluarga Zulaiha, ila ruhi keluarga Abdullah, ila ruhi keluarga Humayyah, ila ruhi keluarga hamba Allah. Syai'un lillahi lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dari RT Abdul Salam ila ruhi keluarga Ishudi, ila ruhi keluarga Ahmad Syafi'i, ila ruhi keluarga Nasiri, ila ruhi keluarga Mudzakkir, ila ruhi keluarga Hunaina, ila ruhi keluarga Siti Nahoi, Riti Nahoi, ila ruhi keluarga Idah Umar, ila ruhi keluarga Arifi, ila ruhi keluarga Hudaifa, ila ruhi keluarga Nur Ali, ila ruhi keluarga Mahmud Damul,
ila ruhi keluarga Sukron, ila ruhi keluarga Husni Qasim, ila ruhi keluarga Mahmuda Salam, ila ruhi keluarga hamba Allah syai'un lillahi lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila ruhi Bu Mu'anna Kendang Duku syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dari keluarga RT Nihaya, ila ruhi keluarga Usman, ila ruhi keluarga Kadir, ila ruhi keluarga Samsul Hadi, ila ruhi keluarga Ghazali, ila ruhi keluarga Ma'ruf, ila ruhi keluarga Jazuli, ila ruhi keluarga Hudaifa, ila ruhi keluarga Fathur, ila ruhi keluarga Khalifah, ila ruhi keluarga Kipria, ila ruhi keluarga Rifai, ila ruhi keluarga Wahid, ila ruhi keluarga hamba Allah syai'un lillahi lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dari RT Raub, ila ruhi keluarga Nur Salim, ila ruhi keluarga Nur Salam, ila ruhi keluarga Solehuddin, ila ruhi keluarga Salim, ila ruhi keluarga Rafi'i, ila ruhi keluarga hamba Allah, ila ruhi keluarga Sya'rani, ila ruhi keluarga Sauda syai'un lillahi lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. RT Sunoto, ila ruhi keluarga Rapi, ila ruhi keluarga Muzakki, ila ruhi keluarga Wahyudi, ila ruhi keluarga Haji Mahfud, ila ruhi keluarga Suroto, ila ruhi keluarga hamba Allah sampai nomor 10 syai'un lillahi lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dari keluarga RT Hasani menggunakan nama hamba Allah sampai nomor 14 syai'un lillahi lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dari RT Mubarak, ila ruhi keluarga Mubarak, ila ruhi keluarga Rasul, ila ruhi keluarga Razi, ila ruhi keluarga Khalili, ila ruhi keluarga Umi, ila ruhi keluarga Haryanto, ila ruhi keluarga Hamima, ila ruhi keluarga Sauri, ila ruhi keluarga Taslima, ila ruhi keluarga Hasani, ila ruhi keluarga Khairan, ila ruhi keluarga Hasim, ila ruhi keluarga hamba Allah sampai nomor 13 syai'un lillahi lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila ruhi Saiful wa ila ruhi Hasan wa ila ruhi Asik syai'un lillahi lamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sekadintoh pembacaan arwah, kurang lebihnya saya mohon maaf. Ahlul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد هاق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشروا بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يردن الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إلا ذل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي واجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون لما جميع لدينا مهضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون تصفية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا مغضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره نكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مخضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله صلوا على النبي صلى الله على محمد صلى الله على محمد محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد وعلى محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله محمد صلى الله على محمد اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الفاتحة. Untuk acara senomor 5 engki peneka ikhtitam bidoa sebekal sampaikan Kiai Haji Mukhtar Sirat, kepada beliau dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabi rahmah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma rabbina syakirin tawaffana muslimin nub'ats minal aminin fi jumrati sabiqin. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ighfir lana ma madha ya wasi'al karami. Allahumma ajir rahmata wal maghfirata wan ni'mata
الشفاعة والشفاعة على أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ووسوس إلى قدوم مريم وإلى أرواح والدنا ووالدكم وأنباتنا وأنباتكم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران اللهم اجعلنا دعاءنا دعاء مستجابا واجعلنا من أوليائك ومن أهل طاعتك اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة اللهم اختم لنا بالإيمان وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الفاتحة.